Halo teman-teman, kita sudah punya mainan banyak di sini teman-teman. Wah, sudah ada kotak. Wah, keren. Yang mana dulu kita ambil ya? Wah, keren banget kan? Besar banget. Wah, kita ambil toya dulu ya. Wah, keren. Toya biru. Wah, mantap. Toya merah. Wah, keren banget. Toya hijau. Ulah, kok toya? Tayu ya. Maaf ya teman-teman. Itu yang toya. Mobil monster. Keren. Truk sel. Truk tangki. Mobil transformer menjadi mobil Bugatti atau supercar. Mobil militer. Mantap. Mobil pemadam kebakaran. Wah, keren. Mobil eskavator. Wah, lihat. Dengar suaranya. Oh, keren. Mobil bulldozer. Keren. Hampir jatuh teman. Kayu kuning. Mantul. Mobil polisi militer warna putih. Helikopter. Jalannya muter-muter. Aku anak pinter ke sekolah. Ayo, apa lanjutannya? Keren. Selanjutnya 2 buah toya. Toya biru dan toya merah. Wah, mantap. Keren banget kan suaranya. Toya merah. Wah, keren. Terima kasih telah menonton ya. Jangan lupa di like, komen, dan subscribe-nya. Terima kasih.